بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ambi baringa lu mbal konton na misilme ya kontrola tigininta ya kontrola ya hanga ya kontrola. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc ambi 10e partie a suite le mointi anin 11e partie mbol la den najante ambi mbe explication on mbol la tuba kunya parce que fo jahango be ha hakili sota kuofto mbe ben fola e kana fo farfare a ko nyem fola ko fan yale mo ubi nyem fola ko to nyale mo para ite men jala sahala e hakili nyuma e fundu nyuma ala le fundu nyuma la dun ko ko to al safaham to nyamu menti ala le fundo la dun ko to al safaham ne haje ko ne haja karamba ngolu nyampurenta e man nyampuren kukutala ko darame kundangolu bi ko darame kundangolu mu jonti ala sun kambemba ala sun kandembo mala mini drame dide drame mbemba tigidan kembemba drame bar dide nin tigidan kembemba wolu mu marionnette leti wolu me fuile nonon kono i me fus influence kilinge antida kula tegelantiti me kula tegeno ku folantiti me ku fono nasemuta uluta secondaire le molti bar ala sun kambemba ne ala sun kandembo ne haye hi bambu ko to kukutante alfa konde kolemo ko tronne bar ne haja na explication be na kan hayla dugoyin na kuoma madina mbabe kalamale membe tambe taje dugoyin tahata la saha e comme ngafo nyamenna ni serien dinge hausa habo ni seria hananare lagine dinge tara lagine kono halagine dinge la dugo hala mutala ntendi menje kumala me kunno ntekum abele comme kramba ngolo hafo komisiro melon to la dugo kan altala hadugu men dimma mbembala hadugu men tara fulolla jaha kemo holu menu tumbe sigirin futa fete yambe wala hadugu men tara fulolla karamba yango luntanto wala hananara hana wol tara futa kono dugo bata soto ke baya kamala ko karamo ba halo nyato wala hana wo dugo wala sabati karamango hilo kontolu me kuke dugo kan foni altala mu fulati barnin alamu kilinati wonte kela parce que tante dugoti i tante tubati bi tante tubati sinin ibo kalamale e comme be fa hala nyame wala ha ke san wosan de luwolundin tuma wotuma alsa meila iba fola kontale mutubati bay karamba ngolu wolu bila intérêt ko mais drame kundango nyunu batanyina nonna ha fo kibe mbal tumbele futa ibe na tate wu kilinga enela bari ala sahade ntolo han lole ko ntol ta dugo la ko ntolo han lole wala parce que fa hola hafi sawti bay nyantala altala hilo mo hofe ya hakemo holu hilo mo hofe misili mo hilo mo hofe ko ha altala la bungolo aman lo dugo kan santo dugo kan ya ha dugo kan tuba dugo kan abatalo abata bang ni mo manke non tolo se tuba bula parce que ntem mo horoleti ntolu mu horoleldi jahame son maluma ni serien dinge habo ni seria hana legine dinge tara sambi jalu ite be dugoyin kan
ibila ko bela ibila commerce la dugo en kan e ha dugo en sanga damuta o hana naren lunkili luntala ha dugo la mutila ete barko manno dugo récupérer la ni haje mba folan ko karamba ngo hakilo ha doho nin hakilima muitinu e kantale folo hi hakilo la dun non ne koto folo atolu bati bambu olu koto bara alume kunno altala koto ko alume kun karmo ho ba koto ko fo drame kun dangolu ala sun kambe mbane ala sun kandembo koto kala se kun nonne ko li hilo atolu fe ko hatol dema ko misiro kanalo alfa konde mafanga walla dugo felenti ni seriyan dinge bata bo ni seriya hananaren hana dugo la mutila hero hatila hasi ibata dépensi comme a hadi ibata dépensi comme a hagu ibata sada hobo comme a hadi ibata sada hobo comme a hagu to mando e dugo masto ba altalante to nyugo to ko bar wo ko be laringama wolu may la dugo la soto wolu manno itol ta dugo itol fanga fansun dugo e ma wo soto e ma wo to soto no wande ola ila dugo kay fasu o kan la gene kono adon ko justice ha kito kele ko kito diatila adon kito be korin ko lale sunkarba kaso do fe wotumo 2019 wala sunkaro hata mo holu bulu fenga lutinya maga sangala jahango ha do ho mem bulu fenga mantinya no bebo kalamale o mannu hum hola parce que ntolla toni sukur toni lutumbeleje na fensia man tumbeleje sunkaro fengalu wonu ngon time ba almu nemo jidilama akendo o fenga wol tumbiji mo siaman ne kasara tawoto PV na la moholu ijigita kaberin ni serien ke hay kanna boja menna ijigita tilma kunte haje bela dugola ha fenga bela bo ha fenga besunya wa hakitela ite fasola ite la dugola wando habo anyafe hananare nen karamba yango mo hakkili mati ime hakkili sotono ete jilala mo men koto ko hite dema mo hola dugo kan ko kana menga diaye ala fansun dugo kan ko kana oke ite fanga ta dugo fele larin wo fele wande bulla ibar ko me no wala mutala no wala hakitati jahangolu ala fundo la dun non koto almalon ko kramba ngolo hakilo ado hole parce que hakilo man ta haje mako kabren ngame lumben na kibati la kram ala dembolu koto ko lu hide ma alfa konde ma fanga ko ala mbemba fisi kamme ko nyin ala mbala dimbaya yin haja batur jabi fo bana wuyangole fo bambe mbayangole malo ibele ba surki kono o fana batilo komisiro melo hafo karamba angoli kalu godo dumbulu kon ninje ne kababi nyohonto ise godo ta hadu abulu godi siyama ninje ne batakuma akane ake ko komisiro kamelo ha karamba ngolo hakilo frappe nela ningodo dun tabula ha godo ka hajoti ala nyininka wolonta kullum menna aba fola atelier lumenna kan ninjene kababi nyohonto kabata kumo faye wotuma ninjene kababa ta samfulake ime kuma jene kaba ha kidi tuma jaman ni misiru ku problème yumbularinge wo bata me kona kiri kona to ho betinyala wo kafi nyo holu bata na naran hana nya sifaye jene ha kidi ajusu worimba alu ala sun kambe mba kidi al ha to nyininka ubi al ha haja batur fanga to nyininka na man silang alanya asasi falien nimbe fani ala fola nimbe tonya ala fola anin altala temo anala hijo temo ala fae
ala hato nyininka jene kayen kondele ko haja abe fola bouton be digiri tulo bala atafanga ko kawa ko ngalon ko biken ko mbe mborlale jene kayen ko ko munto ko ngalon ko safe ko atafanga ko ka bata ko safe ko san saba ko san fula anindo ko mankuma jene kayen kiyo kombe konakiri akobar konta mi kili wala akon yi kili le kom batan toho men ninke toho kom bata metu konakiri kolla konta ninke ko tuba misir fulanyo ho kamelo ko pourquoi kiben ninke toho tinyala kibola wulla mumma jene ho fae ako jene ko wallahi katene na mawoke jene kayen ki hakele ko parce que ko provu bala haya ka baturu wuli takasila telephone la ake ha telephone la mutala ke ka ko jene ko première dame kondele ko monsieur Dramé ko haja ke jene kayen ko alai kal faran ninke to tinyala la gine kono kalbara fo yoro be konde ninke ko ante misru kudo ko misri telola kon ka o faliye tuma joma ale sun kambe mbala nyininka ahi kali haja jene akoy tolu nene ma wofo ko mo holelu bo fo kan ko barki tolu ma wofo muso ko konte bembalu hab misro lole dulalto kontolia ila dugola misiro membije ko isatara kila dugo fanga mambon ko misiro membije kimi akonti bono kitol dum bilo la munna ko ala ko misiro kanalo haja batura la kilide al dunga godo dunna bulla na ma fo ka kani wala gordi korru ubien kabe godo dila o kafi nyoholuma ubien ala ko ka be godo ala to nyininka aha godo lu kenya men na sa sifalien wo ko keta njamen jene son kata betege aku gata wulungo betege jene kayan kawa kona ko sena fenge ko sohoma a rendez-vous diama ka hana narinje anata jammenna ala halo na nim memben ta jene kabaya alo haja baturo ala to nyininka anin jomben ta haja jene kabaya asafaliyen mbabe kalamale wolungo ani ala janke madi ani wole benta haja jene kabaya karamangolo albo kalamale e hanon fola aliyen awa mentam bitaje misiriko to haja jene kaba ha men fo haja baturiyen ala fa en ka haton ya faliyen mbatan kalim fa furela na haton ya faliyen ala ha godo men be dunga bula ala sa fa en ka ha godo la saji al safa ha godo la saji ala janke mari fele sigirin haja baturu fele sigirin ha wolungo gata de jene ka ba fele sigirin jene ka ba ka fi nyoho dolu fele sigirin karamba ngolo alo hakilo nyini he godon te fuiti godin ni ngay te fusuti men c'est la bang alo muta alo keso muta alo mana mano bula wolongo itambita mento nen firu moti malla nen haja batura na siena jamano na safo mabitugun ko bedu ala nyininka anake bar tusuru aha ke karamba ngoli e comme hambi tusura bayde makan na tambi tajamme asala karti ninga ita ki nyantala na karti
laissez passer le bembulu laissez passer koto kabiri wolu sigirin kuto bay kabiri muso ha mahanya je a hala ko lu kenya je a hi sabala koto haya baturu nta halon betege ngwanan tumbe konakirle aran tolma mutafusiti fo mbar musu e commentam bemba la kola o hamu tanyamen ntol fana ngamu tatenne para la haja baturu nyinin kan ngamun kala bari ku kotolemu karamba ngolemu bana wuya ngolemu fo bana wuya fo bambe mbaya malo bar karamo ba madi bonso lelumu be halo ne karamo ba madi nin jikirtura tambita kumento dan ko le bite tabullo yelo fe o fana nata hiso lemu bar mbeddu nalo fana kono haja baturu hilo ko misiro melo ko ni misiro lota a kallinya menke atal dorongo wolo bi alhamdulillah rabbil alamin haja baturu misiro lota le abata bang tolu wala jenala lala kan man so la fonni sire ya kono to man don tolu mubarakantan alleti ntolun to ku kalama ntol la londo mayinsi ntol ni man sakundanti nya honto de bare ntol ni wo mume bela kafurnge alhamdulillah rabbil alamin ntol ken ntol haja men fo altala kuoto nko fo wa hake ntol hallo nonne altala handema mbarenya lo handema hanja nga sibi nga yento alhamdulillah rabbil alamin ntol batano yita hafo ntolu mu horoleti ntolu nte fan ya fola ntolu nte fem fola hakuma fo konta mbeyin kela make nto kela bar no malon den kon se sibi anga ento de bar nken ngalon hafo kalta la non bele jaseto nyade male bar wolu ngomen tambi tayni haja jene kaba tema karamba ngolu nte non kalama awakatay hato nya fo ye mentam biti tema parce que ninte dun ta kono sain ninga kuma dolu fo je sa aseke karamba ngoli yan konja la ali lale bare karamba ngolu fanga kata ite fanga hanya sifa ye mentam bita haja jene kabaya parce que malon ko kini ala janke madi bentale haja jene kabaya entonon kalama ko alhamdulillah rabbil alamin bar ni mo ho hibula kumenna igeyaye ita halo na komisiro belo lale bari me o fono ila mo holi yen parce que munna ni hafo ita halo ibe godi ko la lo lale baba ibati godi do mudula soto fi haiti la hafo misiro antelola nin jane kabanga keten sagita ten yelta ten jigita ten edin alla kuole mu mbe mira la wodrone ma kunena man dun ni tema aman dun ni tema mi kamme fana atolu men be do jato malu dingalu kamme man do kutalu kamme bara atolu mo danto wodrona kuole jakela kube ku kono nta fola kube ku konon tenta fola folo tuman don sena sifa bara bebe kulu kenya le bulu nte kuma fola ko hankan na kura jamais nyenna tambitan nimbala min angol tema kabir nga kuma da mutay hankili kumante mam memfo abiyan ko le bente silanna
women te yeri iyilin te jamme man te benala wolati adun to nyala mu ne mo hol hame misli mo hol hame sa itul fangal le ba fahamu li fangaye alhamdulillah rabbil alamin ala fo haja baturi en ahano nyasi fali en wokola ila bungo ni na tarta ko nyunu se kubo kuto ala sun kan bemba ne ala sun kan dembo ni se no kula nun ali nyenen ka munna mi la luo to soto mi la dugolu soto to mando sena soto bi manta sini ginding ahadinyen ha soto fanande parce que wande me bo jankuta hananarin ko hanayla fengela mutayitela ifasola ne hoje kela isa tarkumbije baram bela kuma jigole moti wala hake akobe bulari wahati men ala janke madi fitri ninga sali baram bese de benjele ninga sali nin kuratan se fatiyata wala kolla han mali problème lu fanan bulata se fatiyata o fananna tolbato tenne adun tolun tanganne sansela ko atolla halu nganne sansen toluma ha be mumma ko karambayango ala dembo eko ko karambaya ko mo home kurilo tuba ko ni man tahamu ta karambayango ma ala dembo mbi hakili bulala parce que nse info jamae ne haja mo hodanto yin dolu be lorin surtout ala dembo drame ante jigi bale tumbato misilime ya buloma billahi wallahi tallahi njigi bale tumbato akata nyen ka be action même be folan ka be baye moya abebe onya la sonde meto ngami ratene parce que nta halo nyamen mo ho men folo ha madrasa bungolo tuba dugo kono alay sun kan dembo dramele mo alay sun kan dembo drame alay mbem sun kan bemba drame ina hakilingelu ini alay ntai drame alamu nemo jidi lama bare école bungo madrasa bungo ala sun kan dembo drame nyininka eske inin karamba yangolu bentale woloto eske wolo diata le karamba yangolu yen parce que jannin wobelo la folo kudo le folo dam tata tuba mume darame kunnangolu nin wala mu alay sun kan dembo ne a dohol na tatalti e tolle folo tun kanta misiro lo la tuba kono koko bari nyalo alal tulolo de kule be ku kono ne haja alay dembo hilo ket kenkete ken ko misiro kantelo la ko di kunne bala he nyalo jang ala dembo karamba yangolu doronde ma kunte ou bien ko ko bari nyale je tinyale ou bien wo kilingente ala dembo ne nyulle folo na ta tuba wotu mo wahabiya ya ko imbe bulari ntolse mo me karamba yangolla ko bara ki bata fenso to ki bati ifambula wahabiya ya dula ese enne foima dolu fanga har misiro to taho ha interdima alo ala sun kan dembolu nyininka sun kan bembala ali to nyininka
ni hanon kibe na la lebtuba misiro in kolla ki hana salibulo be lari karoto hari mantaha karamangolo hamu holu formel oto ha fonnin ke lu former ala tun kan dem bemba nin ala entailu kamma koni dunta misiro to koni bulo bi karoto ki hi gosi ko hi bay misiro kono ala sun kan dem bo ngalo batani nan non de ñun le nati ma den bay affaire bi altala ha affaire dima ha ben ala nin sabu nyumalu surtout sila kundangolu ila dua wala be tara me kunda ko sila kunda alu je menu la dekiralu feten alu jalu nya sagunna menu kunna ten bi alu bi ma bara alu kunu alu bembalu alu falu wolu nene mi nya sagun wolu kunna nso falien bi alu mo ala hame alu mo ala kaname ñun le hima den kibe misiro lola koko e come nga misiro lo da mutanya menna ali to kili ali hi nyininga bi kunto ti de abata suti asam bi sabakula kibe misiro lola koko iwulita itata ina kumo fo karamba ya ngoli ila kumo fo ringa yen ki ba fe ko misiro lo koko Allah akibaru woto fo hadibi le ali nyinin kai hakumen laikan karamba ngolo hakumen fo darame kundango nyin darame kundango nyunuma alay sun kan dem bolnin alay sun kan bembane alay sun kan tailu almu nemo jidi lama bara be fanga wala fanga tum folo be revoltering ne ha me ko drame kanji wo ma doleti alay ntai ni ha me ko drame kanji ale baba ama doleti hima den kibe misiro lola ete be kumen kala altala yen anala kila senungo ibe kumen kala altala fanga doronyen ete be yer la wala munna na tartay ba kala alale misir ko in silen nyenne hiterun terun itata ko mo fotsu darame kunnan karamba ngoli munafa holi ala jaho kila jaholi ha kuma fo yen ikoyen ko bi ba ko tulufula akana bulato bi ko bi ba ko akumo akana me ni man la fihi baytu ba kono ki kani dabula misru ko to tuba ko jang ko karmo ho bala dugole ko misru fula ko wonte kunna jang wote fo hadibi le e hadoho ya laikan e behi kuma jigile hatahiye me comme wo mamben en atana madrasa kuo fanan bulato madrasa bitugun kala fita
ko ha madrasa lo iko kante lo la ko madrasa nte lo la ala dembolu nyininka jono hilay kan hide ma madrasa ko to tuba jono hadugo dima hi fu dugo la silay asafurla hi fu dugo la jono hi fu dugo la jono hi lo ife inin karamba ngolu tema la bangala ala dembo na tana fo ko barakatante lo la ko hake beti kabe lo la doronne ki dinga lube konakri kinte karankan kabe lo la dinga lelu yen anata ata dinga na do ho dinga lu anin ko non ala ko fo isena karang isena tutuba ko hana karanje parce que kala fita ko ha dinga lu tal konakri kono ko hina tutuba ki hana tuba long ki hado karanje ko bar kona man école laka dinga lu yen ko lu bena la tula koni tutaje ko foni hake ate ku kilingati ko bar koni madrasa koni jebe franco arabu bela kari yen ki se karam ala dembo la ide anata inneti bitugun ke balu bitugun ke ba dolu biye ko me ban soar ba silla sufalu haram ba hilo la koto hakko be kata karamba ngolu ko kantelola barakabrim bayan shara ba hilo ala duwa na la kato na la kolu aninja ha kemolu hilo afe karamba ngol na tanala sa a ko barka dum balo li dingel leng ka waki hawtuje ka hawolo ko ekolu fula ko bum fula ka kana tambiola inata kata bayan sharba ma ko kana dugo dima bayan sharba ka be dugo dilale ka bi fula lale bayan sharba na tana dugo a dohol kili hakumo foye wolungo bayan ba ku tubolu kendo almune mo jidi lima ala dembo drame ala hajin na kadi dembo drame almune mo jidi lama drame kunda drame kanjelu almune mo jidi lama akotin ta kola ako hane toro ako safi agata la hagala dondi amanke fitinoti ko karamba ngolu bati taga wo madrasa o wole natana loje wole keta tuba madrasa foloti madrasa o loringe isata memman na kumo taho mansedo karamba ngolu manso idinga lu kilinga hadung madrasa la ne hamene je madrasa la esatara sawane kunda dinninga lu ate karamba ate darame kunda dinninga lu silla kunda dinninga lu anin jahamu hodolu parce que mba afana nga dinga do la dunneje adim mo hosaba wolu dun tale madrasa inna na tunte madrasa souteniring est-ce que mba so okay adim mo saba men dun ta madrasa la ate madrasa dulay wolungo madrasa ay école karamo ko folo lu malan ko fo alimami ba ko fo men wala keta ay école karamo ko folo lu ti bi la kuntu ulti karamba ngoli hi banne madrasa ma bi iji jangula madrasa ko men nabi bari bataje ko godo be dun kangato jaha musol la godo be soto kangato ayan tale bati wura kamma ko madrasa karamo hoba ko madrasa karambaya ila jahiliya madrasa o bara altala kunte karan kanji mumbe karan kanje karan hoba ko wala be karan kam madrasa wala ite dinge se tahano hamul londi sotono ala dembole hilo ana dohol na tatalu ha madrasa folo in lo tuba kolla wo madrasa o bi
wala janga ke madrasa bati abata kilasi fo lulu fo woro ko wo bata sotobi wolungo nem mo ho mi lo fi idin folo wolu menu dolu 40 no hanten wolondo bo do bulu nim be hi sigi wolungo ha be nin karamba yango doron nama est-ce que la madrasa wo selo no amelo ime hanyi mi atante fanga parce que ni ha tante ni ha tam ataita kan isi ba ituba kono parce que ba itarne ha fo ki to lubemba na ta bulole to e to lubemba mutata tulole mako hala dun tuba kono wo manna tuba yen wo manna ha fo ka ibembal tumbele futa ko hana naren hana tuba sigi e ma wolo e batanya na nonna wala hake dunate go ni mi fangatu altala bul ni hi fangatu mohobulla i asi mutay ko dena no ni man la alala ni la ta mohola ahamel la bole italila hi la fili parce que etama alalo bara ha fo ko bi adu wolungo karamba ngolu koyen ko dugo en kolla ko misiri fula ko on telo la jang away tolo hakil la kabe tula wolema wala kon la misiri fula nyoko ko en bulata abulari ala dembo ta hataje ko al kontol kana misirolo dolu bata wuli wolu ko kibe misirolo la alum besondin al sana so wala ol tama ko yen ko no ko misiro kantelo la wala hake Sheikh Abdul Gadiri Jalani almone mo jidi lama ako ko altala ko hadama dinye ka te menje enti kamal la fangala abe fusuto kamal la fangala akase la fangala nyadi ko foni altala ha fang ala sarenga bato lumenna bare ko hala fangala ha fo kate je altala ko leto ko nata fata kabe kala arjanna dingalati aka jamais ka mi mira makanta imira lama fana ako parce que ko altala melon kite bela ngala ko to jammenna ou bien bela rem hanama dingala ko to jammenna ha fo ite hajam men jigaye ki satara ko altala man non jigi o ni himira kuma kan oma e hala dembo kenya follow la saha e hana abi mala saha ase moho miro jamfaya ntendinken asentendi miro jamfaya le ne onte ete follow ha misir ko damu tadugola e manso etama emilo bay dum bakela alale ita ha sonno ma e hawo tuima parce que telun ta godi sarala a godin te bolikun ila gudu atolle be dugo nyinina alla ko le mu a godo itolun ta bola alla godo le mu eta ha fo kite bi la godo dunna altala koto na tarta ite sondo mebe sen yarun oma eme wuli hilo parni dunga mo ho le folo le ite nya ite nin altala tema mo ho ha men lon wonte wala itali tala awani haja ale dembo hilo misri ko kontro ana doho ni ana adoho ale sun kambemba ku kutante de akungole jenti misiri modu baringelu ja hangolu akungole jenti kunkuta fusuntala parce que to le folo bata fo kibe misiro do da tuba wo mamben ila altala lu ko kaw misiro ntelola e to le bata tuolu ko ntolu fanan ila ko ba itolla mirato ila ko hasiyan tolla koti na fulo bibulu ko hasiyan tolti awa influence bi tolla hasiyan tolti
itol la ko hasi yimbe to hila ini mansa kebi nya honto ntol din ni mansa kenti nya honto ba itol ta man ben awa kontol fanan ta ko onte benna ne haja hilo ken ko misiro kantelo la hila kramba ya ngolu kan ko le mu dugu tigoti wala hawala foyen wala ko yen ne tolle tamu dugoti awan tolu batayi talla ko kramba ya ngolu tante dugoti ntolu nyala tuba kolla yikirtura bonsolu fakunda ngolu jahamo holu kramba ya ngo tante dugoti tuba parce que be mba man dugu tara ibe mba naari ngele ha tara dugo bata tara dugo bata soto ko hata ha nyanyini abenta nonnema fulolu malon de iman karamo balon bi malon sinin e halon jonfe e halon jikirtura lelu fe ibaba lu fe mbemba sigini bubakari fete yambe ibije hansini namo holu bije karamo ba mu luntangalati futa kono barnanu man no long atol drame kunda danto nyi moho lulo nyi nso falien ha falna alla karamba angolia alna alla altala alien inte fusuti fomo honding altala bulla ntol hi bunyale abenyen ko mo kendo lemu ko mo ba lemu bar mo ba ibe bunya nati lama be silan nakoto mo honninge ne ha bunya nati ebe na la bunya te abia fanga to bayrama fanto baya sa fanga to babunya ma e o jo mo fusula mo hondinge lamu parantol ma mira ha fo ko kunun kramba ngol si bang tarame kunda ni mo hodanto nyu la misru koma ko bi misru kutabula wala hawtu imam wuli hilo misiro wo fe ala ko misiro wo halo a prove le jote ha fo ki tunta ke kan alayen e ba ke kan ne ko bar ko na fulu ninga bibulu awa donc ala ko tun ko mo holo ha fo ki bata misiro lo pare nyante inta ke kan alayen nin alayen ne tummu itela ha misiro ku follow men fo nin karamba ngolu manson altala bati barajo safeno na tarte ba kala alale donc men sawo yita silen ha confirmer ha fo kitumbo kala alale ni misru kuta damu tata jankuta ni wulita ni hilo non hilo wolu fe hilo non ket ka ko fo woselo aselon non ne ma ha fo way e ha misru ku folo men fo e ha ke alale itumba kala alale bare nyantala et to le hilo au lieu de défendre misru kuta doyi janni ha in defandi e to le hilo contrôler imi hilo a contrôle ha fo ko kuta wonte de hilo a contrôler munna ki la mari golu bata wuli o ko hilo ko wolu ko misron te lola e to dum mari gilelu molti walla halu qur'ano yiti tolla walla hi walla dum mudugu tigoluti e wulita hilo wodu fe sentano du fe coûte que coûte ko misiro kanalo ça fait misir lo kana folon tolu yala misir lo kana folo jahala misir lo kana folo fakundala awala long dugoyin tuba dugoyin alije menkan karmo bana ta hamenu tara fete yambe wala ha dugoyin tara fulolu malo de karmo ba nga question wala le karmo alifa mo labe a halon ne fa malo karmo alifa mo labe ala la hakilo la mira betege mo janni be bulala ko to isi mira le ala sun kambe mba ha bulayen to wo han jule bayen tala mira ton ka ha do karanne beta sen ju fate
ketan yen ka ta hado karanne ma fo de marabu bara au moins a école don nin kele bara école haratil kilin ni hake isama munege ba itala école taho itala français karanga itala kunyalo ngoy mume ite hisie mume bek capital la ite be dugu ku keloto ite halo ibata ku men dépenser au koto ibata circuit men ke au koto adu itala ko le mo dolu bi la dugo ka ita hafo ko lume woke wo dugo wo hadi wo liyan nyamen na ko lume woke wala hake altalante lora alfe ala halla dugo masto sûr et certain parce que ni hala saha même me ki tele ite ko hawo ke dola hasidi ya le modi bara alhamdulillah rabbil alamin ntolu tegente sigirim muhammade drame kunda nyi moho danto nyim fanan be ni haje nyim be révolte ta wala min drame atel hi be la révolte kalu manyu law ala janke madumu kulu baloleti wala min drame bulla karamba ngoli hilon tuma joma sain hilon tuma joma sain ibi ko munna ita halo enta kunyi nya kai mako ni tala manyi nyema ita halo ente duwa keli ibe nu man duwa men kiyen ita halo ni ko do en ko kulu balo ite be kulurne ntolu son tale ite la kulu ma nson tale kite be ku kala male bari ni la kuninga ni la londo ni la kuni kuluo ini tata ben tale muso ma sai amamme serunko fo serunko ba 2014 fo 2015 da mutolu sai o muso minto basi tafaya muso basi tafaya o fana jonnu ta seti dinken nin mo fa halai ben kanto moto kulum kantodu sai wala olu fi do musu fi di musu wo hana naren fi dawo fe 2010 fi dawo asafur la mba falan ko 2014 2010 fi dawo fo 2012 fi dawo sainte muso hana naren atata ha muso je ha muso andi muso kumata akombi nyinina muso ka bata so ha muso ta hala yara baringe bedala kombata muso je mbe ne nyinina ha samba koleya atata ke safi sorba ale sorba yimbaya ane muso embe jigile bella ane muso embe tala dula beto ibe tala restaurant la ibe tala dula beto ibe ko be do kala parce que salamare ngale musoti muso bata kone ya fulake jankuta bas da fayangolu bari halon ko jenala muso nyini nailale hidu mala min drame to kombata muso jiye ababa lelu ahamenu muta baba alti wala keta ku ngotiko kombata muso jiye ko muso mensono jidili ha muso ina la ko faye kabiri ha publicité en jammenna kila duwa bato ka hata alala se jido kemo hoyen alala se jido di mo homa na hi mutafanan mohomi muta tele hi muta tele manson alale manso ha ke kummen na fana ite be wolono baba karamba ngolo ko kito lo hawo baso lonne ki bata musoje ba karamba ngo ina diata jawonya nim fa ha anyo hondo ta ha digi kum folo na se lala ha fo kabati masto
hayna kumo fo na nyala mayen na hakili mayen na mo kuluri ngayen aha musola ko fenga jamme na hala mo do kili e kan ko bar ko bar ki bata wuli bulala en to ki tata fana bata wuli bulala to ko ki hakil to de ako ko muso en kata je bulala men na ko to kanta bolato a muso la ko fenga o nyale ha bare muso bula Senegal direct mo honta kalama ha tata kili nyame na ha kumo fa atata kan ko bar ko muso o konjole ko konna bata jamfaya kawa ko ita hadinya ko nga musota atata ho fay akan ko kunam billahi kan te dinyala akan ko nim muso jamfaya talde akon nim muso jamfaya tale akon to nu hunni ma ako ko har ni nim muso hamunke akon ta hajun toto akon muso en konta batanyi na ala mu holla akon bata mo hobula membe tahala woronyi mila ada keta o nyale atara do hoke do farambe je ma fanga hakila bula wala makisa o tata ko be nyabo abarinya lu kole yangolu afa hakilinga lu adoho la tata lu be kuma tae ki tata le folo hamuso inje barna hakili ma ko na mo kulurinya ko na mo kendo ko muso na mata ko na ha to atata yen ka be la avion o men kono ko hana france ka hatinya ka ha boyati anata jamme na ha wo be nyabo atata ka en ka wa ko sile ni me dinyano ala e ha dinyante yen nta ha muso ta ako ka wa ko ite bante ba ko be ha dinya muso ma ako kunam billahi kanta kela akoni ha jamba fola konni muso jamfa ya tale kono fahamu ako ko hari ni muso hamunke akonte muso kontatula woto mo karamba ngol bata hakilo branché habula 250 watila ame muta me bula ne wo mo ho hilon tolu ma kontolu mukulu baloleti malon jahangolu atolu menu be na mela alwo mo ho mutala nyamenna inyabe kafuya si membela darame kunda kono ne hamala min darame boje atuo me mo honafa hata kaira gosi lumen na tele ko darame karamba ya dinyelu yen ki hata kaira gosi aprovu fana mbembulu hata kaira gosi lumen na tuba konla ahitu janne hakili roke tuba kono kifo talale aho fole hanta kaira tulo bulatato wasanna kala taho afriki jammenna tuba anenta kaira benta habulo koto takabe ta kaira konto na ta kaira konto mbulo dunni bulu kaira drame kanji aki hamembe fonna koto ko ngamele akobar malamin drame akom malon nun kiso fo akobar kon hakilo akobar kon jigo tumbito ala kile ala ha fanga nyinin ka be liyo ma fanga le malo liyo njammen na muko bara ala kile ala ha nyinin ka ibe mem madara me kunda ko hakilima ka telebe jahanga ya kalama ka telebe kemu holu kalama ka telebe ku kalama ka telebe kunindi ko baraka mo ho ma teleti ka telebe kuluri wo ke baro le joti awa jamaa atol la halon albo fanan na ko fola nyame albo la ko kito lala nyame atol la fanan ngolo ne wa hilon toluma kontolu mu kuluba loleti na kuluba li ante dendin na ko fongan lo menke ala yen ko me misiro lola jamaa en parce que jamaa bata siaya awa ne wole ke mun tol la kuluba li ate tolu bata so kuluba li ama bara ha musola mutata la ne wole mo ate fanan yan kuluoti ate fanan ni wo kuluo hakanne barante na kuluba li ya nta tata harin nga mele ka ha muta sunguto le tinta bata ya faoma
surtout har ngamele ka hanyale lo ato ka ba nyine nanta bata ya faoma nta ho tuleje nta ho haramu yale mfangama surtout abata dala ka ha fonye na bata jamfa ya hakili ma be ha ko tolonne sala maringe nita ko silen kimeno be fahamu ko bar ko kramba ngolu bati branché hibula 3000 wattila ebo kon na jamme etala holo bari ime o kon to lukunna altala nyala ko ha tuite sagoto jamais mala min drame wonte kala ntole hinin sunjele tu nyinin wala tu nyini ate altala le tu ninga ku kila malon alamu hakko bolanto bar man ku kila ihilo nyen dulato ko hantolu faha ko hantolu lo jani altala ko to ntol fanan nyini ate altala wala tu bar jamais anta tulaten fone alamu fulati de bar nin kilin na ma metu ten donc hambi mankura parce que njeleer men na ten 4 heures du matin wala jana la damu tala nje wahati men ta ten ba comme wahatolu fana mbata degum mbe dan na jam bare mbe suitil tarla lala karamba ngolu ko darame kunna ngolu yanjam men na ko darame danga adamu tata jam men se dunje kono darame kunnangolu ini alay fode balu bulati nyohon na samenna ibare muso la koto alay fode ba mbemba drame di muso la banga ini bulati nyohon na wala koto o bata di giras kunnangolu ma ku men tambita o kono ni ko yanki si bayi nsena dun o kono hawo si fajamae ni ala sonta bar wahato batasi ngadanjang bari ante dabulala tanke to nyaman fo ante dabulala ame dabula bi ame dabula sini basi tafaya ntola basta faya ngolonne basta faya vrai mbemba sitafa mbemba karan sitafa o bonsolu ntola hollonne wonu ma filinte isa fo wolu bonsolu yenne ko karmo ho bayango karamo ho ba bonso mu mo fusuti wo hi so bole kukurun su fanyolla karmo ho bayango wo ha fan fisiale kukurun su fanyolla atol darame kunda mo holulo yi ka tol man alalo alman kila long kala hakar mo ba le long alla alati ala ha bonso le long alla kila alti ala ha wolle long ko la ha alquran o mutaluma yitalla bayin fode ba darame almu ne mo jidi lama akwala banfa tamfa karamban fa yen lumenna akayen ko muso ngai nganele ya ko menda je tupi ko hanewu nsena du wokono karamban fa akayen ko muso yen ko ne maso to konsi bay tu bajang akayen ko bay tu ba akite mantenati jande akiman nati ba amannati iben ba mannati alay fode ba darame almu ne mo jidi lama ke kendo lelu molti drame kanji asofo le mako drame kanji nga danjang na wahato batasi barense kontinama ni ala sonta mbe kontine la lama wala mo assalamu alaikum janni mbe assalamu alaikum obulala mbe jama tarala ala ha kontine duala ni drame kunnangolu temo ala ha dua fo altala men se tonya sabatin ni mo danto nyunu ko tema darame kunda koto ana santo abebele misir koto men nga tafo men ma tafo mo hodudo nyunu nyulle hi forme kilangati ibebe nyohon kalama baran sena do abe kono dolo men na menu bije
nsena wol fanan na kuwo fo wala mu assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa